Hello, my beautiful people. Good, happy Sunday to you. Welcome to our channel. If na the first time, I beg, hit that subscribe button and turn the bell notification. Anyway, guys, I want play one video of P2B, and after the video, I go narrate wetin happen for here and, you know, wetin I think about the whole perspective about this Obi and Obidient movement. This video na yesterday na im this thing happen. That was yesterday was the 1st of April 2023. Anyway, guys, make I play the video. After the video, we'll talk. Yesterday, na agbafe. Ama agbafe na main road. You know, saw him in a pool of blood. So, had to stop. Wee sị, azụ na ọmụ ya ga-abụli ya gbajebe ụlọ ọgwụ. Na m ga-abịa today bịa chọkọ. A na-agba late. You know. Good to see you. Sick, no? Ejego m n'ụlọ ọgwụ, doctor gwa m everything dey fine. Eh? So, doctor gwa m ezigbo. Maka ọsọ na-emezi ọ ga-respond. We take care of it. Anywhere they will take him, eh? Okay. Thank you. Basically, from the translation of wetin Obi dey yarn, where I go check the translation. So Obi go, Obi say e dey drive go somewhere, you understand, with him guys. So as he come dey drive now, now he see this guy with plenty blood for body. You understand? Na so as he see am, na so he come stop. You understand? Come carry the guy go hospital. But say him dey too busy to wait there, na him he come go where he dey go. So when he come come back, you understand? Na him be this day wey he come come back, he come go the hospital. They come tell am say, ah, the boy don go house. Na him he come come the boy house, come tell am sorry, come talk say he go give them money. You understand? Come hug the boy. Anyway, as you see the video, you know, you get many things wey you suppose observe. You go observe humility, and you go observe say Obi no dey carry security. Just imagine say na Bola Tinubu come here. This place, 1 million people go dey here. Bola Tinubu, those people, they go waste fuel, waste time, because to even go see this guy now, they go just waste time. How many people you see? No be even dey for front o, because the guy in heart dey clean. He no fear any guilty accusation. You dey hear me? Tinubu this week, the fact since yesterday na so so propaganda him and him team dey carry. This man na man wey say he wan fix Nigeria o. Na propaganda like Buhari. Na, see, una no dey observe the pattern. When Tinubu go say he go continue for where Buhari get, many of una no understand the scope. He say, you see, na propaganda Tinubu, Buhari carry throughout till he finish campaign. Jonathan no do anything. Jonathan no, na wetin we hear, 8 years finish. They borrow money, na wetin we hear. The money wey Buhari don borrow, if una hear the amount, yet. Anyway, you go see say another thing too wey you go observe, you understand? You see, you hear any dirty baggage about Obi and say maybe one person kpai or somebody wey dey suspect am say he kpai the person. But Tinubu own, you go dey hear of Funsho Williams. Those of una wey no know Funsho Williams, go Google am. There is a linkage. Go read am. Make e no be like say na from my mouth you go hear say crayfish dey live inside water. You understand wetin I dey talk? So Obi dey totally different. This week na so so propaganda. Now they don release voice note say Obi dey talk to which, this pastor wey dey wear white and white, Oyedepo. Say e dey tell am say make e give am votes for, abi wetin im dey talk for the audio. Because you all know say all those one na lie. The first one they do airport. Say the guy na Obidient. Madman o. I don't know where they go see madman from. They say him be Obidient. You understand? All those one na set up. Set up by Tinubu and him gang. Make una dey read in between the lines. When you see propaganda, you go know. In fact, the evidence don dey. Tinubu dem team for their WhatsApp group wey people don penetrate say They talk say they want to give Obi bumper to bumper propaganda. In one day, they bring propaganda of aeroplane. In another day, they bring propaganda of voice note. They tap a phone call. You can imagine wetin these people go. This Tinubu, una never see anything, these people fit even bug Obi phone call. Una never see anything. These people dey wicked o. But me, I dey tell you say that voice note na just pure lie. You understand? But we know say these people go go extreme. This Tinubu gang na very wicked set of people. Very, very wicked. Una never see anything o. Wetin I just dey see na the genesis. Genesis of their wickedness. Instead of them to dey plan on, okay, how we wan work for Nigeria, the plans wey they go use reduce debt and all those things. You understand? While court case dey go, dem dey here dey spread fake propaganda. None of them, no baggage. Upon all the thing wey they don search Obi, search, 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 they no see any yamayama wey dey very yamayama. No be say Obi na perfect person o. They no see any yamayama like the way they dey see for Tinubu. Tinubu no certificate, cocaine master. Wetin they call am? In ways no pure, Funsho Williams links. Many, many things just dey with Tinubu wey no dey okay. Alpha Beta. How many you hear of Obi? How many yamayama things you hear from Obi quarters? So I no know. Those of una wey dey get hope say this government of Tinubu go do well, while court case dey go on, I only pity for una. I just dey pity for una because una dey on a long thing. Una dey on a long thing. Me, I no go pity anybody for this administration. Me, I don talk am o. Even if you'd like, make things dey, make I no talk wetin dey my mind sha. I go waka pass. Me, I go, na me and my family I wan face and my friends. Those of una wey go vote for APC, go vote for APC. I no fit forgive una, 'cause I remember many nights wey I go wake up dey cry. I dey cry for people wey I no know for Benue. I dey cry for people wey I no know for Katsina. I dey cry for people wey I no know for Southeast. I dey cry for people wey I no know for Borno wey dey kill. Unknown gunmen, Boko Haram. I dey cry for them. Then you come go dey vote APC, you wan make I happy? The cash crunch and everything wey APC do, e affect me gangan. If e no affect you, e affect many of us. And you come still go get mind, go vote for the same satanic party with a man wey get questionable character. Because the truth be say, if say Tinubu get zero votes, that means e for no fit win, there's no way they go rig am. But many of una still go vote for am. That means they don swear for una life. They don swear for una life. Say una life, e go cease. I go see some of una go dey pray yeye prayer for una dey pray for Facebook. Say Tinubu administration go favour una. Tell me which administration for Nigeria wey don favour anybody. Apart from the people wey dey close to the administration, tell me people wey any administration since Nigeria start wey don favour the people. Jonathan own, e favour South South. Abi Obasanjo own favour Southwest. Abi Buhari own, una see how e favour North now with all the killings. Then many of them don get short-term memory. Some of them go dey shout that time, "North is bleeding, North is bleeding." I don't know sha. May God just forgive me because me, I get human sympathy, but I don see say many of una, e go good make una learn the hard way. You understand? God go protect us wey no support evil. Make I just dey tell you, God go protect us. Those of una wey endorse evil, anything wey una see, make una carry am with una head. I no get sympathy for anybody, 'cause all of us dey suffer inside the whole madness of APC. You go reinforce failure, you come dey expect miracle. Eh? They never even start, propaganda everywhere. Make if when una dey choose leader, make una dey look in character. Make una dey look in character. You understand? I no dey talk say Obi na saint o, but make una dey look in character. The one wey dey vex me pass na Sowore. Sowore na Obi be im problem o. Obi, Obi this, Obi that. You go come dey wonder, ah, na Obi be the ruling party wey destroy Nigeria. You go leave others so, na jealousy just dey worry that one. Tomorrow na him go wan make some of us now, lest Obi no dey contest again, na him go wan make some of us go vote for am. Say you be civil rights activist, abi na wetin, no mean say people must vote for you for president. E no dey work like that. People wan test Nigeria. Na the kind country, Nigeria no be like Uganda wey be say they go dey push Bobi Wine. Nigeria wan test your integrity. They wan make you go contest for small office, see how you wan manage am. You understand? Because the way Nigeria be, if you go there now, wan go use force, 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 they go frustrate you. How many people wey Nigerians don believe in, they go there go mess them up? People even believe this yeye Buhari. See the result wey Buhari give them. When una look person character, Buhari character no well pure. Obi don use him mouth talk say he be millionaire in dollars. So Obi no dey tell you say he dey come, he no wear one shoe or he dey poor. Dey come with him real character. And people say na like this he dey behave when he be governor. So all of una now don, una brain don, una don forget. Well, time will tell. We hope things, even if we no support Tinubu, you understand why court case dey go on. We go hope make Tinubu do things wey we never see before. You understand? But I doubt. I doubt, because leopard no fit change him spot. If na by wetin he do for Lagos, wey be say Lagos na the second worst city for world, and all those corner corner and all those agbero wey you no fit rehabilitate, change their life, and all those alpha beta, if na by those antecedents, you're just a time waster. You just dey waste your time. Time go tell whether na Tinubu go even help the country sef, because me, I dey think say na during Buhari tenure e go divide. Who knows? Maybe Tinubu go even help engender the thing sef. Make everybody go regional government. Maybe, to me, this Nigeria, the way e dey work, na regional government go even suit us pass, because I don see say all of us get different ideology. We get different ideology from Yorubas. We get different ideology from Northerners now, because now e go be like say Yoruba and Northerners dey collabo, dey do APC. Na dem get APC o. You understand? Wan use am now frustrate everybody for the country, because na only dem dey happy. Only Yoruba and people wey dey core north, na dem dey happy. People wey dey middle belt and other part of north, they no vote APC o. Na abracadabra they do for the election. Anyway, guys, how una see this thing wey I talk? Una no see difference between Obi and Tinubu? Una no dey see the difference? I don mention many, many of the difference. Anyway, let me know your thoughts for the comment section.